Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республики йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ. Хӗрлӗ тӳремре концертсем, Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче курав тата ытти мероприятисем йышлӑ иртеҫҫӗ. Республика кунне Канаш районӗнче те уявлаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавапа ҫулакансен ӑмӑртӑвне хутшӑнчӗ унта. Пӗтӗм чӑваш Акатуйне 12 регионтан йӑхташӑмӑрсем килнӗ. Вӗсем тӑван халӑх юрри-кӗввине шӑрантарчӗҫ. Паян Чӑваш Республики йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ. Ҫак савӑнӑҫа Чӑваш ҫӗршывӗ ытти регионран килнӗ сумлӑ хӑнасемпе пайлать. Хӗрлӗ тӳремре, хулари кӳлемӗшре, Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче тӗп мероприятисем иртеҫҫӗ. Канаш районӗ кӑҫал Республика кунне хӑйӗн патӗнче йышӑнать. Уява республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата чылай хӑна килнӗ. Куракансен йышӗнче те Канаш районӗнче пурӑнакансем ҫеҫ мар, пӗтӗм республика халӑхӗ. Хӑнасем Асхва ялӗ ҫумӗнчи анлӑ лаптӑкра вырнаҫнӑ Уй-хир кунӗ 2015 куравпа паллашрӗҫ. Унта ҫӗр ӗҫӗн специалисчӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен пуҫтарӑннӑ. Экспозицисене ял хуҫалӑхӗнче усӑ курмалли инновациллӗ ҫӗр ытла техника тӑратнӑ. Юлашки ҫулсенче хресчене пулӑшма патшалӑх вун-вун миллиард тенкӗ уйӑрать. Хӑнасем энергипе ресурс перекетлекен ҫӗнӗ технологисемпе паллашрӗҫ, ял хуҫалӑх техникин ҫӗнӗ тӗслӗхӗсене пахаларӗҫ. Ҫак техникӑна пӑхсассӑн, чӑнах та, иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан питӗ нумай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Пӗрремӗш ҫӗнӗлӗх вӑл металлодетектор пурри. Металлодетектор пурри пире хирсенче кирлӗ мар тимӗр-тӑмӑр кӗрсе кайса питӗ комбайна сыхласа хӑварать. Иккӗмӗш ҫӗнӗлӗх вӑл комбайна тӗрлӗрен культурӑсене тӗрлӗрен касӑкпа вакласа хӑйсен технологине соблюдать туса выльӑх апачӗ хатӗрлеме парать. Виҫҫӗмӗш кабинӑсем кондиционерлӑ, механизаторсем питӗ кӑмӑллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен кал-кал аталанса пынине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫре Канаш районӗн тӳпи те пысӑк. Патшалӑх пулӑшнипе ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем хута каяҫҫӗ, ҫӗнӗ хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем аталанаҫҫӗ. Паянхи мӑнаҫлӑ уявпа Республика кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, юрату сунатӑп! Канаш районӗнчи ял тӑрӑхӗсем йӗркеленӗ пултарулӑх лапамӗпе те паллашрӗҫ уява килнисем. Йывӑҫран ӑсталанӑ савӑт-сапа, чӑваш халӑхӗн тӗрлесе илемлетнӗ ҫи-пуҫӗ. Ламран лама куҫакан историе тарӑн сӑнласа пачӗҫ канашсем. Кӑмӑллӑ, ачасем те савӑнӑҫлӑ. Урӑх мӗн каламалла, концерт пырать, кӗрешеҫҫӗ, питӗ лайӑх. Канаш районӗнче уяв иртнӗшӗн питӗ хытӑ кӑмӑллӑ, савӑнатпӑр. Республикӑн чи пысӑк пуянлӑхӗ вара тӑрӑшуллӑ тата пултаруллӑ ҫынсем. Уявра Михаил Игнатьев ӗҫре уйрӑмах палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ял ҫийӗн кунӗпех хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Ташӑ ӑстисем вара саккӑрла ҫаптарса уяв илемне таврана сарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Паян республикӑра регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав уҫӑлчӗ. Вӑл кӑҫал ҫӗнӗ ҫӗре куҫнӑ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртет. Унта паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче, хӑш-пӗр экспозиципе вара кӑларӑм вӗҫӗнче паллаштарӑпӑр. Чӑваш Ен Республика кунӗпе пӗрле Акатуй ирттерет. Уяв Хӗрлӗ тӳремре уҫӑлчӗ. Кӑҫалхи уява тӗрлӗ регионра пурӑнакан чӑвашсем пухӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек япала 20 ҫул каялла пулма пултарнӑ-ши? Вот пӑхатпӑр та, мӗнле хитре ташӑпа юрӑ ушкӑнӗсем, мӗнле хитре тумсем, мӗнле хитре те ырӑ ҫынсем. Паллах, ку савӑнтарать. Тата тепӗр енчен, ҫакӑн пек ытти регионсенчен ушкӑнсем нумай килни, пӗтӗм район, Шупашкар республика районӗсем, хулисем хутшӑнни ку та савӑнтарать. Паллах, ку пире, чӑваш халӑхне, кунта пурӑнакан ытти халӑхсене, ман шутпа, мӑнаҫлӑх парать, тӗреклӗх парать, тата та малалла вӑйлӑрах, лайӑхрах ӗҫлеме вӑй парать. Уява 12 регион ушкӑнӗсем килчӗҫ. Чӑвашсем Раҫҫейри кашни кӗтесрех пурӑнаҫҫӗ, анчах та пурне те Шупашкара килсе ҫитме ҫӑмӑл мар. Килес текеннисем вара Акатуй режиссерӗ Вячеслав Оринов каланӑ тӑрӑх черетре тӑраҫҫӗ иккен. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ ҫулсерен вӑйланса пырать. Акатуй вӑл, Акатуй, 2000 ҫул тултармалла. Ҫак вӑт, ҫак вӑхӑтсенчен те 2000 ҫул тултармалла. Ҫавӑнпа та 2000-мӗш Акатуйне те ирттерӗпӗр тесе шутлатӑп-ха. Иркутск облаҫӗн чӑвашӗсем Шупашкара килес тесе ятарлӑ конкурс витӗр тухнӑ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнса кунта килме тивӗҫлӗ пулнӑ вӗсем. Ҫак аслӑ уява вӗсем Иркутск облаҫӗнче те ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Халь ӗнтӗ эпир фольклорный акатуй турӑмӑр. Мӗнле пирӗн ачасем тунӑ та, ҫавӑн пек турӑмӑр эпир унта. Уяв пысӑк пулчӗ паян. Эпир пысӑк уяв турӑмӑр. Обрядсемпе, жертвоприношениями турӑмӑр ӗнтӗ. Лайӑх турӑмӑр эпир. Республика тулашӗнчи чӑвашсем епле пурӑннине те пулать ҫак Акатуйра. Хакас Республикинчи Доможатово ятлӑ ялта пурӑнакансен 70 проценчӗ чӑвашсем. Вӗсем Акатуй вырӑнне хакассен йӑлипе вырӑнти уяв ирттереҫҫӗ. Унта вара чӑваш Акатуйӗн сӗмӗ те пур. Тум пайрам тиш пирӗн праздника. Хакас праздникӗ, сӗт праздникӗ вӑл. Акатуй сӗт праздникӗ. Пулать пирӗн. Кӑҫал пулмарӗ вӑл. Потому что пожарсам пулчӗҫ, ытла нумай пожарсам пулчӗҫ. Ҫынсам куллянаҫ, а праздник саншӑн отменили. Эпир килтӗмӗр саккӑрӑн. Пирӗн коллектив 18 ҫын. Ҫул инҫе ҫула пурте килмарӗҫ. Алла-аллӑн тытӑнни халӑх пӗрлӗхре пурӑннине, пӗр шухӑшлӑ пулнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Шупашкарта чӑваш тӗррин музейӗ уҫӑлчӗ. Йӗркелӳҫӗсем наци искусствин чи лайӑх тӗсӗсене пӗр ҫӗре пухма тӑрӑшнӑ. Авалхи тӗрӗсен илемӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ киленчӗ. Чӑваш тӗрри халӑх историне, хӑйне евӗрлӗхне кӑтартать. Вӑл ҫӗвӗсем йышлӑ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Кашни эрешӗн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ. Паян ҫак пуянлӑха чӑваш тӗррин музейӗнче сӑнама май пур. Тинкерсе сӑнасан ҫав асамлӑ эрешсем упракан ӑс-хакӑл, тавракурӑм пире илемлӗ, сӑнарлӑ хурлӑ пурнӑҫа вӗрентеҫҫӗ. Тарӑн шухӑшлӑ кукӑрпаллӑсен ҫырӑвӗ наци пуянлӑхӗ, халӑх мӑнаҫлӑхӗ пулса тӑрать. Паян пирӗн тӗп тӗллевӗн пӗри, тӗп тӗллевсенчен пӗри чӑваш халӑхӗн авалхи мулне упраса хӑварасси тата ӑна килекен ӑрусем патне тивӗҫлӗ шайра ҫитересси. Музей ӗҫченӗсем наци искусствин туприне пӗр ҫӗре пухма тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Анчах ӑна кӑҫал кӑна уҫма пултарнӑ. Коллекцие нумай ҫул пухнӑ. Чӑваш тӗрри вӑл пӗтӗм ӗмӗр тӗнчипе те хӑйне евӗрлӗ питӗ кӑсӑклӑ япала. Хитре кӑна мар вӑл, унта мӗнле тӗрлени, мӗнле тӗррин илемлӗхӗсене вырнаҫтарни питӗ кӑмӑла каякан япала. Ҫавӑнпа та чӑнах та ӗнтӗ чӑваш тӗррин музейне уҫни вӑл пирӗншӗн питӗ паха. Музейӗн пӗр залӗнчи экспозицие чӑваш тӗррин ӗмӗрхи аталанӑвне халалланӑ. Кунта сайра йышши алка-ҫӗрӗпе халӑх тумтирне вырнаҫтарнӑ. Тепӗр пӳлӗмре вара ҫак искусствӑн паянхи тӗслӗхӗсем. Музея тӗнчипе паллӑ ӑстасен ӗҫӗсем пуянлатаҫҫӗ. Ку музей уҫӑлни чун питӗ савӑнчӗ. Ҫав тери савӑнтӑм. Эп кун ҫинчен тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Пирӗн чӑваш халӑхра питӗ нумай ҫӗвӗ пӗлетпӗр эпир. 70 ҫӗвӗ пӗлетпӗр. Ҫак ҫӗвӗсене ачасене парса хӑварасчӗ, вӗсене вӗрентесчӗ. Халӗ музейра икӗ зал ӗҫлет. Унсӑр пуҫне чӑваш тумӗн куравне йӗркелеме палӑртнӑ. Кунтах тӗрӗ ӳнерҫисен стенчӗсем те пулӗҫ. Ҫавӑн пекех ачасене тата кӑмӑл тӑвакансене валли ятарлӑ ӑсталӑх класӗсем ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енре 13-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри ал ӑстисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурса литература ҫулталӑкне халалланӑ. Вунӑ регион маҫтӑрӗсем икӗ кун хушшинче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Пир тӗртекенсем, тӗрлӗ пуканесем ӑсталакансем, тӗрӗ тӗрлекенсем, йывӑҫ касса эрешлекенсем. Мӗн кӑна хатӗрлемеҫҫӗ ҫак ӑмӑртӑвӑн ӑстисем. Кашни чатӑр асамлӑх тӗнчине йыхравлать. Шупашкарти Надежда Степанова хурӑн хуппипе нумай ҫул туслӑ, тӑтӑшах пултарулӑхне ӳстерсе ӑмӑртӑва хутшӑнать. Кӑҫалхи конкурсра Шапа патша юмахӗн сӑнарӗсене калӑплать. Хурӑн хуппине хам питӗ юратап та, ҫавӑнпа, наверное, чуна парса ӗҫлеп тесе шутлап хама хам. Чуна парса ӗҫлемен ӗҫпе 25 ҫул ӗҫлеме. теме май ҫук. Эп ачасене 25 ҫул уже вӗрентеп вӑл ӗҫе. Республикӑран пӗрремӗш вырӑн йышӑнни те сайра пулать. Эп хам та кашни ҫулах пӗрремӗш вырӑнах йышӑнаймас. Пулнӑ пӗрремӗш вырӑн йышӑнни те иккӗмӗш те виҫҫӗмӗш вырӑнсен те пулнӑ. Кашни ҫулах пӗрремӗш вырӑнах йышӑнасчӗ тесе тухатпӑр та. Ҫулран ҫул ҫӗнӗ юхӑмсем аталанса пыраҫҫӗ, маҫтӑрсем тата та илемлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри пӗрремӗш хут килнӗ. Конкурсӑн ҫӗнӗлӗхӗсенчен пӗри – пӗрремӗш кунтах пӑхма килекенсене валли мастер-классем ирттересси. Хӑнасем питӗ кӑмӑллӑ. Тӳресем вырӑнта ӑсталанӑ ӗҫсене вунӑ номинацире йывӑрлӑхӗпе хӑйне евӗрлӗхне кура хаклаҫҫӗ. Халӑхсен йӑли-йӗркине упранӑшӑн сайра йышши тӗл пулакан хатӗрсем тунӑшӑн, ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курнӑшӑн ятарлӑ парнесем параҫҫӗ. Гран-прие чи сумлӑ парнене республика Пуҫлӑхӗн аллинчен чи ӑста маҫтӑр тивӗҫет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Паян «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн 22-мӗш конференцийӗ иртрӗ. Унта праймериз кӑтартӑвӗсене шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнакан кандидата палӑртрӗҫ. Конференцие 26 вырӑнти парти уйрӑмӗнчен 120 ытла делегат суйланӑ. Хӑнасен йышӗнче влаҫ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫченӗсем пурӗ пин ытла ҫын. Авӑн уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйламалла. Ҫавна май «Единая Россия» партин кандидатне тӑратмаллине палӑртнӑ Николай Малов. «Единая Россия» ирттернӗ парти ӑшӗнчи суйлава сакӑр ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем маларах палӑртнӑ пилӗк суйлав участокӗнче хӑйсен программипе паллаштарнӑ. Суйлав Етӗрнере, Шупашкарта, Патӑрьелте, Канашра, Ҫӗрпӳре пулнӑ. Вӑрттӑн сасӑлав кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев кандидатури пин ытла сасӑ пухнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен ку кӑтарту 94 процентпа танлашать. Иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑна Елена Николаевӑпа Алексей Львов йышӑннӑ. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче «Единая Россия» парти пуҫарнӑ программӑсене пурне те малалла пурнӑҫласса шантарчӗ. Транспорт инфраструктурине, ял хуҫалӑх, ҫемье тӑнӑҫлӑхӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырасси, физкультурӑпа спорта аталантарасси тӗп вырӑнта пулнине палӑртрӗ. Праймеризра ҫӗнтернӗ виҫӗ кандидат хӑйсен программисемпе паллаштарнӑ хыҫҫӑн сасӑлав иртрӗ. Конференцие килнӗ 115 делегатран 114 ҫын Михаил Игнатьев кандидатуришӗн сасӑланӑ, пӗр бюллетень юрӑхсӑра тухнӑ. Урӑх пирӗн Михаил Васильевича тӑракан кандидат ҫук. Республикӑра та, республика аяккинче те. Михаил Васильевич пиҫсе ҫитнӗ, вӑй питти, ӑнлӑ, куҫлӑ, ӗҫшӗн тӑрӑшакан ҫын, таса чунлӑ, тӗрӗс ӗҫлесе пырать. Чӑваш халӑхӗ уншӑн сасӑласса шанатпӑр. Унпа ӗнтӗ ҫыхӑннӑ Чӑваш Республикин тӗреклӗхӗ, малалла ӳсӗмлӗхӗ, аслӑ ӑрури ҫынсен лӑпкӑ канӑҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев хӑйӗнпе пӗрле Федераци Канашӗн кандидачӗ пулса суйлава хутшӑнакансен ячӗсене пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев хӑйӗнпе пӗрле Федераци Канашӗн кандидачӗ пулса суйлава хутшӑнакансен ячӗсене пӗлтерчӗ. Вӑл йышра Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ Николай Федоров, Олимп чемпионки Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Елена Николаева, травматологи ортопедийӗ тата эндопротезировани центрӗн тӗп врачӗ, Единая Россия партин регионти йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи Николай Николаев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Александр Петров. Регионсем экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ чиккисем экономика форумӗ ҫавра сӗтелсемпе, семинарсемпе, ӗҫлӗ тӗлпулусемпе пуян. Импорт таварӗсем вырӑнне хамӑрӑнне кӑларасси пирки экспертсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса калаҫрӗҫ. Раҫҫей промышленноҫӗн малашлӑхӗ тата санкцисен витӗмӗ пирки те хӗрӳ калаҫу пулчӗ. Инвестицисене илӗртекен регионсем ҫителӗклӗ, тулӑх пурӑнаҫҫӗ. Ку вӑрттӑнлӑх мар. Ҫавӑнпа та ҫӗршыври кашни субъект тӗрлӗ, кӑсӑклӑ, региона укҫа илсе килекен проектсем пурнӑҫлама тӑрӑшать. Инноваци технологийӗсене хута ямасӑр аталанма май ҫук. Ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне хамӑрӑннипе усӑ курма палӑртни, паллах, ҫӗршыва, регионсене вӑй кӗртет. Ҫавӑнпа та хӑюллӑн, ҫӗнӗ меслетсемпе, технологисемпе усӑ курас тӗллевлӗ предприятисем ҫеҫ ку енӗпе малта пыраяҫҫӗ, теҫҫӗ экспертсем. Чӑваш предпринимателӗсем пурнӑҫ таппине туйса ӗҫленине те палӑртрӗҫ вӗсем. Регионсен халь ытти ҫӗршывпа килӗшӳсем ҫирӗплетсе ӗҫлемелле. Анчах вӗсене бизнес-шухӑшсем, проектсем йӗркелеме пулӑшакан центрсем хута каймалла. Унсӑрӑн вӗсене хӑй тӗллӗн ӗҫлеме йывӑртарах пулать, теҫҫӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем. Раҫҫейри хӑш-пӗр предприяти питӗ хӑйне евӗрлӗ тавар кӑларать иккен. Тӗслӗхрен, пушар техникине пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ тупма пулать. Тӗнчери тӑватӑ ҫӗршыв тендер выляттаракан конкурссӑрах ҫак техникӑна туянма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑнпа та регионсен малашлӑх пур, вӗсемпе ӗҫлекен ҫеҫ кирлӗ, пӗтӗмлетрӗҫ форумри экспертсем. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртекен курава хутшӑнакансем пирки пирӗн тепӗр сюжетра курма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Уяв ячӗпе аса илтеретӗп, Республика кунӗнчи тӗп мероприятисене пирӗн телекомпани тӳре эфирта кӑтартать. Чувашкредитпромбанк регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав тӗлне ҫулленех ҫӗнӗрен ҫӗнӗ акцисем йӗркелет. Кӑҫал вара банк 25 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа та вӗсем тата та йышлӑрах. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех халӑх валли эпир 25 ҫулта, бизнес валли 25 ҫулхи ӑнӑҫу, меллӗ счет, депозитсем сӗнет. Вӗсем пирки тӗплӗнрех регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравра пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне кашниех меллӗ тӳлев акцие хутшӑнма пултарать. Ҫакна валли Чувашкредитпромбанкри стендра вырнаҫнӑ терминал урлӑ икӗ хутчен ку е вӑл пулӑшушӑн тӳлемелле. Вӑл шута коммуналлӑ тӳлевсем те, интернет е телефон ҫине укҫа хуни те кӗрет. Сӑмах май, ҫурт-йӗре тӗпрен юсамалли квитанцисемпе кунта комиссисӗрех тӳлеме май пур. Тӳлев хучӗн номерне касса илсе лототрона ямалла. Июнь уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 15 сехетре стендра лотерея иртӗ. Унта хутшӑнакансем пин, 5000 тата 10 000 тенкӗлӗх карттӑсем выляса илме пултараҫҫӗ. Вӗсемпе лавккара та, ытти пулӑшусене тӳленӗ чухне те усӑ курма юрать. Сӑмах май, малашне тӳлев карттисене Чувашкредитпромбанкӑн кирек хӑш уйрӑмӗнче туянма пулать. Вӗсене ҫуралнӑ кунпа е ытти уявпа парнелеме меллӗ. Меллӗ тӳлев акци сентябрь уйӑхӗн 30-мӗшӗчченех тӑсӑлать. Ун пӗтӗмлетӗвӗсемпе килти хуҫалӑхра усӑ курмалли техника выляса илме май пур. Чувашкредитпромбанк стенчӗ пӑр керменӗнче иртекен «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» куравра кашни кунах ӗҫлет. Ҫӗнӗлӗхсем пирки пӗлме тата лотерейӑна хутшӑнма васкӑр.